Kublai phi baro kani kade khrowa jong Dr. Baskem marba udo nong aik ten jong Voice of the People Party WPP kat kom khrowa jong ul angkum ne laseng ya ke VP habangi yo sngo bat yo I ya ke jeng ot ban jinglong jong man ha ke jela bakumno ki bedon ha ka bor ki ya le don bor nak mata ban toy spa tang lade kini kita ki parti parumnit ki mali spa ka sedang na Congress Party bat kapur si kiwe ki parti nado babon ki bro ba hakim tidak syuban simenta haka politics nya iya kata bagi bejonya haka parti rada kim tre election dan rei kleo ki pej panyoong na ka haka bayade bat ki kam kontrak kam business yo kam kun ki lencong yo shuki chairman vice chairman bat kum tatar ya ki pila seng panlaj na kite bat wan ra ka jengba ladangim seng yang VP ngisngeu pangiro ngihap man ai ya ke jengkir kre haden balaseng ya ke VP kibon kibro shampang bat kum coro kibro kiba kiwan ban simenta bat ke VP akaba karukom perkat kalong bangila bando nong shiben andre ngi yo nong kumut khot jong ka imlang salang kum kino ngelap ke parti ni persang ban lait na kijin kho kibangi yo ilfa ban mi ha kapor manwan ladagim sim lepa yakine kilar kelenti ka VP kan hapen haga apot jong kiwe pat ki parti akaba ki MLA MDC kile kat bamon kirung kimi kat kumuji sombah jongke lada ki pai ba ki don daw ya ka senjam bangi ship kala bahae bangi ki bomile election mat bam ko ajun muto shibat na ka politik bangin som khopno hayeng bat mim don cuma be namat gila persang gila lajro na ka sa pa bersa keno hakip teng manwan lada ki pai ba ki don daw ya ka senjam bangi ship kala bahae bangi ki bomile election mat bam ko ajun muto shibat ngido nong ha ka jinisha bangi joint party lut bat por bat bisa bat por berkat naka politik bangi songkop no hayeng ngim don jing babe namar ngila persang ban ngila like naka sakit pap haki peteng manwan history will judge us kindly this is our motto kene kedai ke khwa khubor now Dr. Baskem marbo uno akten jong Voice of the People Party WP kublai shibon